Diddy Kong Racing! Press start! Voilà, da komme mer elo hei zum nächste Spill. Ja, an zwar ähm, Diddy Kong Racing 100 Prozent. Dat heescht, äh, mir maachen elo net dat fir TT fräizeschalten, mee dat heescht äh, Trophy Races, äh, all déi Niewenmissiounen an Boss Fights. An da ging ech Countdown ginn. Voilà. 3, 2, 1, lass. Tipptopp. Ufank ass bëssen chilleg, eng Minutt laang Cutscene. Annerhallef Minutt Cutscene. Oder eng an eng hallef, voilà. Kanns de soss enke kuerz däin Personal Best an de Mikro soen, dass de deen halt probéiers ze showen? Jo. Also mäi Personal Best ass zwou Minutten 53 37 Sekonnen an ech probéieren dann halt dat besser ze man. Et sinn nach lauter Tricks wéi sou all méiglech Cutscenes iwwersprangen. Voilà, Finish Cancelling, dat heescht one frame perfect. Mengen ech. Ech mengen du has maximalen Sputt vun 3 Frames. Oder 3 Frames. Op jidde Fall wann een op der Zillinn Start dréckt, da kann ee manuell aus der Streck zum Beispill rausgoen. Dat kann vill Zäit spueren. Dat probéieren ech an dësem Run dann e bësse méi consistent hinzekréien. Voilà. Jo, dat ass halt elo ganz vill gëtt net ze zielen. Ech kann den Ufank e bëssen. Dass mer direkt am Ufank sinn, wäerte mer eis héchstwahrscheinlech all d'Ballonen aus der Overworld direkt siche ginn. An kucken, ob den dës Kéier de Ballon eis jukt oder net. Well dat wor jo e schliisslech e Klassiker och bei HDQ, dass de Ballon den Spiller gejukt huet. An domadder och, ech mengen, 8 Sekonnen oder sou verluer huet. Jo, muss een erëm réck, muss een halt erëm ganz ropfueren, eng Kéier den Tour maachen an sou. Also wat mir elo maachen, wéi gesot, an der Overworld 4 Ballonen sammelen. An der Titus war schon 3. Ja. Voilà. An ech mengen, fir déi meescht Leit ass och de Prinzip vun Diddy Kong Racing bekannt, dass de wéi bei Mario Kart eng Course fuere muss. Mee den Ënnerscheed tëschent Diddy Kong Racing a Mario Kart ass, dass du en Ballon halt hues, fir un d'Saachen ze kommen. An An bei Mario Kart gëtt et sou eppes net, do ass et einfach nëmmen komm un d'Zil. Hei gëtt et eben sou bëssen eng Art Story-Modus halt, wéi gesot, dann geet bëssen an déi Richtung. Voilà, eng Saach déi ganz wichteg ass, et kann een ëmmer erëm vill Zäit spueren andeems een de Menü oprifft, well déi éischt Kéier wann een eng Streck fiert, ass et eben esou, also déi éischt Kéier kënnt ëmmer esou déi lauter Cutscene an dann dauert et ëmmer esou laang bis dat een beim Zil ass an dowéinst skippe mer dat andeems mer einfach eng Kéier d'Rennen nei starten, da si mer direkt beim Screen wou mer lass fueren. Déi weider Kéier, also wa mer dann déi Streck fir d'zweet, fir d'drëtt fueren, also mir mussen all Streck herno dräimol fueren, do ass dann ebe sou, do kann een einfach direkt A drécken an da skippt een déi ganz Cutscene do. Dat spuert ëmmer e puer Sekonnen. An wann een dat halt op den laange Verlaf u sech vun dem ganzen Dings setzt, dann hues de am Ufank, wou s de d'Leit einfach emol sou random iwwerhëls, einfach net nëmmen eng Kéier, mee du iwwerhëls se vläicht zweemol, well et sou schéin ass. An mir hunn eis zum Spaass geholl ëmmer, dass mer den Moment an der Mal sprechen. Ja, et ass spéit. An lo musse mer leider eng Cutscene vun 15 Sekonne leider ukucken, déi eis halt extrem vill Zäit kascht am Fong. Well wann s de fir d'éischt Kéier skips, ass et bei der zweeter Kéier net sou schlëmm, well du gëtt se halt, kanns se halt méi kuerz maachen, wann s de net méi zréckkréien. Vue que dass et eis am Fong net sou wichteg ass wéi dat, mee dass mir halt sou séier wéi méiglech halt all eis Coursen duerchkréien noutfalls. Schéine Bug by the way. Ech mengen geschitt nëmmen an där Welt oder ech weess net. Nee, dat ass och an der Klengefalls-Welt. Okay. Also net nëmmen hei an der Leer. Et gëtt lo net esou vill ze zielen, mee mir wäerten op jiddefalls awer och all d'Missioune maachen, wat ze maachen ass, esou wéi och all all d'Minigames. Naja, ok, du muss se egal wéi maachen, well du brauchs jo fir déi 100 Prozent, a Klammere gesat 200 Prozent, well s de jo u sech nach an eng extra Welt herno gees. Jo, dat wären indirekten 200 Prozent. Dat ass wéi en Cult. Well du hues u sech jo d'Spill duerch, wann s du de Wizkid besiegt hues. Da kënnt nach extra Content, dat heescht, du hues méi wéi 100 Prozent. Mee bon, ok, mir kenne Rare an. Rare huet d'Tendenz ëmmer gär gehat, dech ze trollen, andeems de einfach, du hues en Ending-Dingens gemaach an du hues nach eppes Extras gehat. Bescht Beispill Banjo-Kazooie oder Banjo-Tooie, wou s de zweemol en Ending-Dingens has. Dowéinster. Ech muss wat besser timen. Ja, well du kanns wierklech dat och meschen. Ja. Éischt Kéier mat starten ech, well wéi gesot, ech hunn keng Menüs ginn do. Ass ni gutt, dat doten, do konnt ech mer net ugewinnen. Hei wollt ech ja d'Bananne sammelen, dat huet schlecht Kéier och. Ja, dat sinn halt nach 10 Banannen. Déi lescht hues du zum Schluss. Du brauchst elo eigentlech net sichen. Uewen. Ja, da hast du sogar e bëssen méi. Iess dann déi Dings of is. Bei der Palm. Ja. Nee, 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 bëssen no der Palm, bëssen no der Palm. Dass de nach de maximale Schwung hues, wann du grad um nächsten Punkt bist. Voilà. Bon. Ey, man, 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 TT fléien se hei och ëmmer übelst héich, mengen ech. Nee, nee, du kanns mat jiddwerengem héich fléien. Nee, nee, ech kréien dat net esou. Ma, ma, ma. Dat ass maximal ausgenutzt. Ja. Ech muss den Timing fannen. Ech mengen, dat ass och Start. Jo. Dann starten ech. Sou ähnlech, ja, voilà. Dat ass Fra Dat ass Frame gutt. 3 schon. Ja. Dat war schon Frame 3. Oh, das gibt eng probéieren. Du muss dech entscheeden. Ja. Ech man keng Risiken hei. Ah jo, ech erënnere mech nach, wou mer dat Was sinn ech sou lues? Also, ah jo, ech spréng mal. Wat seet dat Tramsstroll iwwerhaupt? Nee. Wann d'Plaz eng Kéier kënnt. Lo. Ech hunn ëmmer sou sou Stream gekuckt, also nee, Let's Play gekuckt vun engem Luke Milord, deen huet iwwregens och, jo, ofgesi vun de Fails hei, deen huet déi zimmlech bekannt Super Mario 64 Hacks do gemeet, Super Mario 74 an och Super Mario 74 Extreme Edition. An ech weess net, ech hunn scho mal säin Let's Play gekuckt vun dem Spill hei. Voilà. Äh, zu Halle. Ja. Voilà, do hu mer dat gesinn. Op jidde Fall deen, äh, dee seet da sou, hie versteet ëmmer sou iergendwéi der Mann, der Uhrenpacker. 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 War witzeg, ich verstehe Uhren wär nach ok, well dat héiert ee wierklech. Nee, lo hate mer hei bei der leschter Streck gesinn, mir haten äh, halt Den ee vun den richtegen äh, ja, Frames erwëscht an dann äh, konnt een, wou een am Ziel war, nach äh, Start drécken an da konnt een halt méi séier manuell raus. Witz derbäi wor, dass mer u sech dat hikrut hunn, also dass du dat hikrut hues op der Plaz, wou am Fong. Et am schwéiersten ass, well s du déi héchste Geschwindegkeet Ja, am Fong schon, dat ass, ja, egal. So, eng aner Saach eben bei dem Spill, wann een A gedréckt hält, äh, fir den, säit een bëssen ënner 60, an lo drécken ech A e puer mol an der Sekonn an da fiert en genau 60. Also op jidde Fall méi séier. So, kleng Escape, deen wahrscheinlech vill Leit net kennen. Do ass en. Deen jiddweree kennt éischter. Oh, net, net jiddweree. Also, ech kennen dat iwwer net gekannt. Voilà, hei. Kann een an der zweeter Ronn net benotzen. Also ech hunn en ni gekannt, bis ech en eng Kéier gesinn hunn an engem Video. Kommen, wat nach de Witz ass, ech, dat wor dat alleréischt, wat ech an der ganzer Course mir opgefall ass. Seriö? Ja. Oh. Du muss en Einzelriss huelen. YOLO! Ja. 1,12, naja, et geet och 1,11. Ma bon, gutt, et ass ëmmer sou an deem Dréi, sou eng Sekonn oder sou. Jo, eng Sekonn méi oder manner, wat den Ënnerscheed mécht. Soll ech eng Kéier e Splits. De Split 27 58 eng Kéier auschecken. Hm? Ja. Ech muss ja nach déi ganz. Ja, voilà. Wann Froe sinn oder sou. Allgemeng Themen. Wow. Wat ass dann do geschitt? Dann ass man net. So. Bëssen ze fréi. Go for it! Wow. Wow. Wat? Do ass en. Voilà. Zwee vun 6. Wou mer déi getest hunn, hat mer ongeféng méi oder manner 40 Prozent krut. Also momentan hält déi bäi. Mee mir haten natierlech och eng komplett éischt Welt hu mer quasi guer net gemaach. Ja, genau. Dat war sou eng Problemwelt, richteg. Hei dierf ech net ze vill vum Gas goen. Ah, hei, jo. Beim Fliege trauen ech mech net wierklech. Ah, jo. Schloss gedréckt. Ech dacht, esou liicht kann fléien. Egal. Ja, mir hunn nach zwee Tier. Lo, wann ech nach erënneren mech, wann ech déi Silverballon gemaach hunn an dann och nach déi Dinger ganz lénks woren amplaz vun de Booster. Dat war richteg asozial. An bei dem aneren ass et och. Ech kennen e bëssen déi Dinger, mee se sinn nach net garantéiert bei mir, fir ze wëssen. Déi zwee einfachsten. Ech fannen do nach ëmmer nach witzeg, dass den éischten dee geklappt huet, bei deem wou s den héchsten Tempo drop hues. Ah, bass du sou lues? Nee, okay. Oh, nee, hei op der Stage ass et gar net schwéier. Nee, am Fong kriss de hei schon op der Säit schon 3 Stéck. Ja. Ech mengen dat ass de Sproch deen dat ganzt ja, Spill beschreift. Et ass op jidde Fall ëmmer richteg ustrengend déi richteg Chance hinzekréien. Hues de vergiess? Jo ech war dat war den éischten deen ech gesinn hunn. War schon déi zweet Streck, jo. An déi léisst de sinn? Ja, déi loossen ech sinn. Mir wëssen dat nach vu lescht Kéier. Ja, ech weess, ech, ech. Wou de ganzen NPCs fortgeknuppt ginn. Dat och nach, ja. Hätt ech mol eng Kéier musse schwéieren. Ass eng do un der Kant? Ah, okay, ja, ja, ich gesehen. Ah, wir haben sowieso wir müssen eng bis eng halbe Front 4, so méi, dat heescht, äh, wann wir se net kréien, äh, Wow. Mee mir wëssen, wat geschitt, wann s de ze vill Drifts an, an déi entgéintgesate Richtung méchs. Du hues et komplett verbrennt. Wat d'Fro ass, ob et beim Lassloossen reagéiert wéi beim Dropdrécken. Ech mengen beim Lassloossen. Ech drécken drop an ech loossen et lass dann. 28 an da muss ech nach de Boss maachen, Trophy Race an den. Ja, das geht. Wéi vill war den éischten Dingens? 21, 58 meng ech. Ja, das ist paar ze packen. Du weess jo nach den Trick wéi een et mécht beim Dingens. 27, 58. Ja, das ist ze packen. Hei, dat de wéi laang scho méi? 2 Eng Minutt 12 plus 14 genau 2 Minutten, jo. Trophy Race 4 Dingens 2 3 jo wann dann das gëtt awer 27. Das awer séier. Nee, nee, dat ass ëmmer esou wéi et geet. Ganz fläisseg. Vläicht huet de mol haut seng seng Mini gees Ja. Wat sou e bësse vill an dem Spill ass déi Réckkamera, dat een eng Kéier kann no hanne kucken, oh salut, do bass de. Jo, an dann ultra laggy an dann sou Dat geschitt sou wéi bei Donkey Kong 64, Lag gëtt duerch Geschwindegkeet kompenséiert, op eng Kéier ass dee sou vill méi séier. Jo. D'Ofkierzung huele mer léiwer net, well ech mengen dovunner kann een net platt kréien. Dach. Ja. Ech krut scho méi eng. Mee och du. Du wéinst, ech kréien alles hin. Ech hunn dat, ech hunn dat nach ni gekritt. Ech hunn dat nach ni gekritt. Kënnt nach een, oder? Ech mengen kënnt nach, ah, elo kënnt deen, ja, elo kënnt dee ganz no. Déi 13 ass net gutt. Ja, mee dat ass dat sou am Haut. Ja. sinn zwou, dräi Sekonne verluer. Zu séier ginn och zwou Sekonne verluer. Well done, kid. You've earned a piece of the amulet. Now try the trophy challenge. See you later. No, no. Ech wëll dech net méi erëmgesinn. Ech wëll deen zwar nach léiwer erëmgesinn wéi äh, wéi den Oktopus. Dat ass deen hunn ech net sou gär. Du hues Waasserterrain allgemeng net gär. Dat ass sou wéi bei Trackmania Dirt-Strecken, dat ass äh, mega random. Ja, den huet nach e bëssen wou et brauch. Kanns de ni direkt op Grafik soen ofgewëscht. Wow. Eins muss noch drauf spekulieren. Äh, wo sind se? Also en Video op nächst. Den bis am Moment geschlüpft. Nee, gouf geklaut. Oh. Dës Mega, Kéier ass mega. d'OMG duer net. Ja, ganz schlecht. Dass du och all Kéiers déi Déngens net gesäis, well ech gesinn se net. Ech, dat war Zoufall. Ouni et ze beréieren. Esou knuppt hien an dech an du dréis et selwer nees op. Voilà. Bon, dat wor dës Kéier relativ mies RNG. Well ech weess, dass déi Déngens an 27 Sekonne schaffs. 27 Sekonnen. Du brauchs 8 Sekonnen, bis dass schlüpft. Jo. Trophy Race. Einfach riicht aus do. Ah, dat ass eben Trophy Race ass eben an engem Let's Play oder an engem Speedrun esou den blödste Part, well du muss eng Kéier all Trophy Race so esou in deem dass du dass en eng Kéier quasi Flashback ass. Jo, mee dat Awer an engem Speedrun ass einfach net Dat ass nerveg, jo. Dat ass sou den den groussen negative Punkt un dem Ganzen. Wann een d'Strecken zweemol fiert, eng Kéier einfach sou fir d'Streck kennenzeléieren, eng Kéier fir nach extra Saachen ze sammelen, ass natierlech flott, mee en eng Kéier ze fueren einfach nëmme wéinst Final Weltrekord ze bëssen langweileg. Gotta go fast. 15, 26, 20 Sekonnen. D'Banane maache vill aus. Et ass ëmmer d'Maximalgeschwindegkeet, hues de wéi beim Mario Kart. Ëmmer gutt getrollt. Gutt getrollt. Hei kanns de net elo probéieren. Nee, kann ech net. Ech wollt, mee elo kënnt ech net méi. An hei ass dann nach. Ja, mir si bekannt fir d'Läschen. Also dat wat mir wuel am meeschten an alle Spiller maachen ass d'Läschen. Ah, Partie 4 Dominator ass an 10 Sekonnen esou oft aner gi wéi mir. Domination. Ja, ech menge mäi Rekord, wat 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 ass dat 131? Schrecklech, du has eng Kéier gesot 157. Ähm, nee, äh, dat war. Keine Ahnung, dat war den Daryl. Deen hat 158. Mee tout juste ënnert déi ënnert déi 160. Obwuel wat Tages. 160 ass einfach d'Limite vum Spill. Nee, nee. Nee, kanns méi séier drécke wéi dat, mee awer d'Spill léisst net méi wéi 160 zou. Se denken einfach, et kritt keen esou vill hin, setze mer d'Limite bei 160 oder esou. Nee, wann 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 s du Task kucks, deen dee schléit nëmme 4 Sekonnen op den Hummer an dann beweegt en sech guer net méi. An huet awer 160, oder ech weess net wéivill. Jo, nee, wéivill ass et? Deen deen bleift just zwou, dräi Sekonne stëll. Ech dat guer net méi. Jungle O. Wierklech, eis Haaptstärkten si wierklech näischt. Wann net grad RNG ass. Genau. Rapzap zur Feder. Rapzap zur Feder. Ich weess net. Dat sinn den Drums, déi déi Filmen erausräissen. Probéiere mer dat mol mat deene Honnerten hei. Oh, 22. Ass méi wéi ech soss kritt hätt. Komm hei. Mir gönnen eis dat. Urenhinker héieren ech all Kéiers. Urenhinker? Wow. Ah so, den ass dofir gaangen. Wat? Hm? Wat? Stalaktit. Ah, ech hat geduecht, do wier och mëttlerweil een et ginn, deen heescht Zipfel. Dee weess. De Klassiker an der drëtter Ronn ist. Ja, voilà. Ah, komm. Zäit schloen misst machbar sinn, wann ech net ze vill Fails bei de Bossen hunn. Well ech sinn net sécher. Wat, wat war d'Zäit nach eng Kéier? 27, 58. Oh. Minimal. Oh, e bëssen driwwer. Nee, mir hunn de Split jo gemaach, wéi nach d'Tru gemaach gouf. Dat heescht, du hues elo ongefähr 13 Sekonnen gespuert. Nee. Ah nee, wou s de duerch d'Dier Ëmmer wa waars. mer rausgaange sinn. Dat heescht, et wäers ongefähr nämmlecht sinn. 5 Sekonne méi lues. Dréi net. Wou? Do. Jo, du bass, wann s de Trophy Race muss direkt am Agang. Genau 21. Ja, 3 Sekonnen. 3 Sekonne méi lues. Ah, hei, hei, dat ass jo déi. Wann een ze vill an eng Richtung trifft, dann schneidet deen. Dowéinst muss een ëmmer e bëssen riets korrigéieren. Du dierfs net ze vill no lénks zéien. Ja, voilà. Dat war ganz e bëssen ze vill. An ech korrigéieren ëmmer e bësse sou no riets. War awer eng méi séier Ronn. Jo, well halt den Ufank e bëssen gefeelt huet. Da kanns de bësse méi kuerz maachen. Ech glaub net. Jo, ech wëll awer net. Start reasoning. Bei der 2008 bei rechnen. Waasserwelt. Äh, nee, Äiswelt. Stinn ëmmer Select your vehicle. Wagon, so Wagon. Your vehicle. Der Wagen. Mir hunn halt probéiert den Accent dran ze maachen. Voilà, que so. Snowflake Mountain. Wéi vill misst dat sinn? Frosty Plus Ah, ja. Nee, elo wor et eigentlech scho bal ze spéit, mee bon. Ech mengen den nächste Split ass eng Stonn 6 Sekonnen. Ech fannen deen ëmmer relativ gutt, wann s de dee sou gutt erofkënns. Wann s du Pech hues an du kriss et net sou gutt hin, dann verléiers du am Fong mega vill Zäit. Also fir hei bei der Saach ze bleiwen, 3 Stonne laang, dat ass oh. Ja, mir kënnen mat sou Saache jo kommen. Nee, a vun der Konzentratioun hier ass dat awer. Dat ass eng riseg Nummer, dat Spill. Dat ass dann net sou krass, wéi wann ee géing 100 Prozent beim Film ze maachen. 100 Prozent geet och. Ech si frou mat deene 6, mat den ënner 6 Stonne wou ech den Déngens gemaach hat. Ah ja. Ech weess net ob s du gekuckt hues. Ech hat mengen ech kuerz ragekuckt, ech hat net Zäit geholl mer alles sou ze kucken. Ja et si 6 Stonne bal. Jo, mee dat ass eppes dat kann ech mol gären eng Kéier een Dag maachen wann ech keng ze dinn hunn dann. Virun allem den Ben huet ënnen och nach, wann s de Kapitel fir Kapitel duerchgëss, dat geet och duer. Eppes Neies afale loosse fir déi nächst Streck, dat ech schonn virdru Start drécken. Ja, geet net. Start. Hei maan ech dat an der zweeter Ronn. So. Looss mech an der zweeter Ronn. Jo, komm. Dir huet net bezuelt. Also, wierklech net vill. Du hues bezuelt? Jo, so mol jo. Kucke mol ob eppes hie geschriwwen huet, awer et gesäit een am Fong alles gutt. Kuck och wéivill Leit am am Déngen sinn. Insgesamt, ja. Voilà. Dat war 3 oder wéi? Dat war Nummer 3. 3 vun 9. Ja, 30 Prozent, 33 Prozent vun. Gutt. Du muss nach probéieren deng 40 Prozent nees ze kréien. Mhm. Waren wierklech 40 Prozent? Ronn 40 Prozent. Ja, du, du gëss drenkt. Also et mierkt een dat ee schonn, dat ee schonn zwou Stonne gespillt huet. Ah, Freck. Irgendwelch Alltagsthemen, déi ee kann uschwätzen. Ja, egal. Ausser halt déi typesch Déngens Animes. Animes RTL 2 Screw it. 10 Joer, 14 Joer. Ja, do huet een gekuckt, well een näischt aneres kannt huet. Mee wann een do d'Originalen halt kuckt. Ja, ech denke mer nëmmen déi däitsch Synchronstëmme vum Ruffy. Wann s de dir vum Japanesche gewinnt bass op eemol, dann lauschters de déi un. Ech hunn déi gesinn. You serious? Ja. Ja. Zwou vun enger Dosen. Wat geet? Wierklech eng gutt Wahl getroff. Ech hunn zwar Schluss, dat op jidde Fall wann et drëm geet. Dat ass u sech eng vu menge Liblingsmuseken am Fong aus dem Spill. Ech hunn ni Crash Racing iwwerhaapt gekuckt. Mee bon, ech halen dovun. D'Auswahl vun den Items allgemeng hei ass e bëssen fragwürdig fonnt bei Mario Kart oder sou, wann net grad sou vill géing bréngen. Ech weess net. Ach, das ass natierlech den Turbo. Ja, de Klassiker. Deen ass, deen ass cool, dat ass vill besser wéi en Pilz bei Mario Kart. Also. Jo, virun allem kanns du se wesentlech méi kontrolléiert asetzen, respektiv den Charger. Wann s du bimmel mam Stufe 3 duerchgedüst kriss. Brauche mer net, wa mer déi Trick mat A lassloossen maachen. Oh, Schreck. Ja. Ech maache sou vill Feeler, mee dat Jo, ass mee du awer. fänks un getillt ze ginn. Also tilted, well s de midd bass. Wann s du weess, wat dat ass. Tilt, ja, sou wéi bei. Ech weess. Ech hunn e Schlofsak dobäi, wann s du wëlls. Ech wäert haut net schlofen. Garantéiert. Jo, ech och. Ech och. Saachen nach kucken. Mee du kanns och wierklech, du weess jo, ne? Mee dat, domadder hues du meng ech nach deng Problemer. Schonn ze séier gemaach. Also wat um Dësch steet, sinn d'Saachen wat op der Stëll ass, an dat wat hannendrun ass, sinn d'Tomaten. Now I challenge you to a race. Hien ass sou en halwe Bop, wéi e schwätzt. Lo kënnt ee vun dengen Haasdénger einfach. Schlauchboot. Schwäin, jo. Dat ass ee vun deenen offiziell schwéierste Bossen, zumindest no Enn 64. Zu Enn 64 wor dat ee vun deene schwéiersten. Jo, dat ass optimal genotzt. Da muss ich direkt los. Soubal s de mengs, dass den Dings fort ass, muss de drécken. Du kanns esou drécken, soubal s de den Boost hues. Mee dann fléie mer driwwer iwwer den Item. Ja. Ech fannen hei ab hei am Spill de schwéierste Géigner ass Octopus, zweete Ronn. Jo, well s du einfach net eens gëss hat mam Rad. Mam Gesäis. Schlësselbond. Ja, ech hunn domadder kee Problem. Eng Stonn? Nee. Xenoblade Chronicles Speedrun war schon elo scho éischter mat 40 Stonnen. An dat war ongeféier esou laang wéi dat heite ganz dauere géif. Déi ganzen Déngens. Nëmme fir Xenoblade duerchzekréien. Ouni Niewemissioun. Ech fro mech grad ob een do och dat eigentlech skippe kéint. Misst ech eng Kéier no iergendwou an engem Internet nokucken oder sou, ob dat méiglech ass. meescht dovunner weess ech schonn. Jo, dat ass normal. De Superligne geet ëmmer gläich fort. Oh, we take those. Dat war, dat war absolut geplangt. Dat dat dot, dat, dat, dat gesäit een nëmmen hei. Mengs wëllkommen in äh, Kappa City mam Sian. Gutt, datt mer och sou ee Moment hei äh, gefilmt konnten. Ja, dat wor elo e glorious moments. Och schon bal sou e Moment hei. Has de grad de 360 gesinn? Nee! Dat war sou geil! Dee muss der ja no an der Wiederhuelung. Hei. Well dat wor wierklech, dat huet bal geplangt ausgesinn. Ah, also bei 40 Minuten eppes, jo. Well do war et wierklech sou, et déngt sou cool, an huet 360 gedréint an doduerch d'Hënz krut. Ja, ech wollt se sammelen, ech sinn agerannt an ech weess net, an dann doduerch iergendwéi awer. Jo, mee du bass duerchgedréint wéi de Driften. Ja, Donner. Super geil. Ech krut scho gesot, dass ech Conan iergendeppes nach soll spillen. Jo, dat ass anscheinend en Online-Dingens, deen nach relativ nei ass. Ass e bëssen iwwerfuerdert hei mat deene leschten. Also hei misst een an der Mëtt sinn an da misst een lénks an riets. Mee wou sinn déi? Äh, hei ass een. An deen anere misst hoffentlech riets iergendwou sinn, oder? Ech hunn deen net gesinn. Ech ginn eng Kéier riets. Net datt en hei iergendwou ass. Nee. Nee, déi missten am. Hei ass och net lénks. Nee, nee, deen ass. Wann du, wann s du riets gees. Mee do sinn, wou mer virdrun halt einfach direkt riwwer geflunn, well een net gesinn huet. Dat ass heiansdo richteg tricky, wann s du Saache vergëss huet. Do ass en. An net nei starten, nee. Mee et ass eigentlech ultra hard. Hues du matgezielt? Mir mussen de Counter och nach. Counter vun alle Kéieren, déi s de Ja. Mir sinn elo meng ech bei 4 Kéieren. 4 vun 14. 4 vu 14. Oh, du bass ëmmer nach sou an der Bilanz. Wann ech lo d'nächst ni kréien, sinn ech nach ëmmer op 3. Do sinn der zwou Stéck gewiescht. Ja, passt. Hei ass och nëmmen op enger Säit eng, oder? Jo, déi ass awer. Lénks, déi do lénks. Lénks ass, oder? Hei. Nee, nee. Ah jo, hei solls de. Du kanns theoretesch gesinn déi zwou siche ginn, awer ass mega komesch, wéi s de dat ustelle solls. Jo, ech, elo ech weess och, wou déi lescht sinn. Déi eng muss zwou Stéck. Lénks, lénks, lénks. Da sinn zwou Stéck. Ja, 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 richteg, richteg. Een, zwee. Off, off. Jo, am Fong fannen ech et scho witzeg, dass mir eigentlech mega vill Ergebnisse hunn. Ech wäert och probéieren do ze sinn, wann d'Minigames vu Mario Party an Déngens sinn. Ech probéiere mäi Rekord och beim Kachball op Platscher ze iwwerdroen, deen ech hat. Well den Thanos ass meng ech bei 44 a mäin Kach bei 41. Hä? Pardon. Jo, e Kach bei der Platscher bei de Minigames bei Stadium. Wous de den A perfekt timen muss fir ofzesprangen. Hä, du kanns doch net an déi 40? Nee. Dach. Thanos huet 44. Gëtt et eng verbuergen Taktik? Timing. Dat ass déi eenzeg Taktik. Du muss. Ech hunn geduecht dat wär sou bei 27 oder sou. Nö, du kanns easy 30 machen. Véier vu 15. Ass spéit. Déi lescht. Jo, u sech. Wat ass eigentlech deng Liblingsmusek? Bei mir ass et déi doten. An direkt dono déi vum vun de Credits. Hei ass och nicht schlecht, ja. Soss. Ah, ech, nee, nee, ech fang, ech fang. Ech weess net, wéi se genau heescht. Ma déi allerlescht Streck am Labyrinth. Ah, jo. Bam, bam, badam, bam, bam, badam, bam, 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 bam. Ah jo, déi eng um Mac net vergiessen. Déi do, an dann ass ass nach eng vun der Ofkierzung. Ah nee, déi huele mer jo net. Ja, déi huele mer am zweete Wee. Ja, ech weess och wou déi 3 sinn. Jo, Eng ass déi eng ultra schwéier, wou wann s de mega vill Gas hues. Dann ass eng e bëssen dono. Déi ass meng ech riets. Ah, allen zwee am Tunnel. Also, Eng een ass virum just Tunnel, déi virum aner Tunnel, ja. déi aner am Tunnel. Hei. Ja, voilà. An dann ass déi lescht an der Ofkierzung. Okay, et ass Ofkierzung a Klammer. Mir wëssen schon. Komm, mir hunn 10 Bananen. Mir kënnen also ganz séier ronn. Ze séier. Nee, nee, du bass ze spéit an dem Moment. Du verpasst den Moment vum Moment. Well s de se gläichzäiteg drécks. Ah nee, ech dréck jo eng Kéier Start. Jo, ass och net gläichzäiteg. Gläichzäiteg mécht triggert just een. Relativ gläichzäiteg. Ja. Wat d'Spill als gläichzäiteg ophuet. 48? Okay, ech hunn just e bëssen Zäit. Trophy Race an Ah jo, dat Bescht ass ëmmer nach sou, hie seet Groovy an den anere seet Excellent! Voilà, seriously? Du kenns och einfach dat dohinner schreiwe kënnen, wat ech gesot hunn. Looss dech pushen! Push, push, push! Sou wéi bei Banjo Tooie den Klungo. Dee kann dech och, wann s de dech richteg positionéiers, kann deen dech. Ja, jo, dass en dech direkt bei d'Dier dréckt. Ja. Ech hunn dat ni gesinn, awer. Ech hunn en an engem Speedrun gesinn, also et ass méiglech. A wann s de ganz richteg méchs, kanns de direkt op Loading Screen kommen. Ah jo, dat ass, dat wëll ech eng Kéier gesinn, mat Loading Screen. Voilà, dat steet aner Kritéieren. So. Mir kann ee meng ech net, oder? Nee, awer du kanns wann s de Pech hues zeréckgewéckt ginn. Also du gëss net platt, awer du kanns wann s de Pech hues zeréckgewéckt ginn. Ech meng, dat ass keen Turbo, oder? Nee. Ja, komm. Maach et nach sou spannend. Ja, natierlech. An se missten op eemol an der leschter Sekonn iwwerhuelen. Klassiker. Jo. Hä, wär ech net dran gerannt, dann hätt ech den 59 iwwerhuelen, dann wär ech besser gewiescht wéi deen aneren. Egal. Trotz engem Boost weider sou. Ja, voilà. Nee, deen hunn ech jo net kritt, deen Boost. Well done! An si schreiwen dann Cool. Ja. Well done! The steak is the, the steak is well done. How do you want your steak? Well done. Well ass ze ginn. Well done. What? Well, you screw again. Well done. Trophy race. Never trust beach. Never trust the beach. Dat versteet een net besser. Ja, mee dat ass well si d'Talamental Bresche kréien. Dat ass e gelongen, dass aner Saachen net verstees. Wat si wollte soen. Wow! Sniper! Oh! Eng Première! Datt mer dat nach kënnen erliewen. Jo, ech mengen déi lescht Kéier wou s de eng Kéier getraff gouf, du bass du an den Dings eragelaf. Du wars sou, jo, et ass derlaanscht. Nope! Mir sinn nach jonk an dynamesch. Ja. Wee gewënnt de Kampf, Shovel Knight oder den Dagobert Duck? Dagobert Duck? Because of reasons. Ze héich fir ze päifen. Hat Forrest Gump? Nee, dat ass kee Witz, dat hat ech och schonn deemools, wou ech kleng war, héieren. Okay, random invisible wall. Oh, geschitt. Donkey Kong 64 och, also nee, Wisible Jo, not ech Walls. ech hätt u sech och nach en aneren Dings kéinte weisen, well du kanns a Welt 2 u sech out of bounds ginn, do wou normalerweis Tiny ass, do ass nämlech en Eck, wou s de kanns mat dem DK engem normal héijen, also säin normalen ZA, Ja. kanns de domadder out of bounds ginn an dann einfach mol bis bei de Lanky an dann hues de do uewen Dingens, wou s de da mat engem mat engem B, also enger Long Jump, einfach direkt doduerch doduerch dech duerchdrécke kanns. Oh nee. Hat d'Firma näischt op. Ech hunn eng Kéier ee Code gehat, deen Spill zum Ofstierzen ze bréngen am leschten Moment. An ech hunn d'Spill net méi. Ech hunn d'Tikrut och eng Kéier mech vun engem Gummibärchen zerschloen. Ja. Ech hunn net opgepasst an déi Dénger woren esou kal, dass se also halt wéi Äis gefruer woren. An et war eng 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 Kant déi schonn schaarf wor, well esou wéi Äis dat kanteg wor. An all Kéiers froen ech mech, wéi kréien ech dat hin? Jo, ech kréien ëmmer déi Saachen hin, déi theoretesch gesinn onméiglech sinn. Naja. Ech hunn och ee beim Breath of the Wild an dat wor och een esou, deen ass fir wann s de all Tempel Run mëss, ass dat och en interessante Glitch because of reasons. Ech weess ëmmer nach net wéi ech déi kritt hunn, awer ech hunn déi kritt. Weess de de Moment wann s de realiséiers, ne, de Sora huet dann den Item, den Item esou wäertgeschätzt, deen hien ëmmer mam Naruto Ultimate Ninja Storm Generations hat, ne, den Item ass esou gutt, Mann, dat ass, I love this item, ne, an ech soen ëmmer, ech weess, et ass onfair. Nee, dat ass net onfair, dat ass net onfair. Frosty Village. Et erënnert mech iergendwéi un de Sasuke bei Street Fighter. Nee, lauschter elo. Mir hunn ëmmer gesot, den Item ass net onfair, dat dulls de der just an. Dann Hues dat géint hat en, den. nee, koum eng Kéier de Kampf, säin Naruto géint säin Naruto, ne? Den Naruto huet den Item automatesch, also konnt ech näischt dogéint maachen. Hien huet den Item benotzt, ne, ass bei mech gelaf, ech wollt ewech prügelen, well et ass en Item, ne? Ass en Item, deen net Broly verteilt huet. Net Broly verteilt hunn. E gëtt net zeréckgedréckt, wann ech e schloen. Awer ech kritt Schueden, duebel souguer. Vläicht souguer dat Dräifacht. Ech maachen all Mighty Push an e kënnt bei mech geflunn. Ech soen der just eppes, wann s du mam Pain den All Mighty Push méchs, du gëss direkt fortgeschoss. An op Kéier ass dat dout. E gëtt net wechgeschoss. Dat sinn ongeféier esou 5 All Mighty Pushs hannerteneen. Ze Algo. Also en Damage. En huet 3 Véierel zu sengem Liewe verluer. An hie stoung. An wëlls de Vite ëmmer nach nach Halt de Bak! De Klassiker. A säitdeem hunn ech och gesot, den Vite muss onfair. Nee, brauch ëmmer iergendwéi sou eppes bis en da geschnit. Jo. Mee ech soen allgemeng, du häss bei Jester schon nëmmen missen den Sasuke bannen, dann wär et schon ok gewiescht. Well. Sasuke ass cheap, en ass fucking cheap. Souguer den den Ichigo ass top tier, awer net cheap. De Sasuke ass cheap, mega cheap. Nee, du muss net mol, du hues vergiss just. Hä, dee war ech dach sichen. Nee. Oder huet en etwa. Dat ass komesch. Wien ass et? Du bass en am Fong sicher gewiescht. Oh. Ech hassen dat, wann een. Mat Been nees zréckgeet. Ja. Sûr sichen. Äh, okay. Buggy as fuck. Zurück zur Halle hunn ech net gemeet, hä? Da probéiert nach eng Kéier. Also ech hunn nach 100 Sekonnen Zäit fir ze teilen. Ja, schéiss direkt. What? Bugs! D'Spill ass verbuggt. Bugs Bunny. Bugs Bunny, ja genau. Sou een hat ech bei Trackmania eng Kéier ronderëm fueren. Bugs Bunny. Dee war relativ gutt, meng ech. Jo, dee muss ee maachen halt. Nice. Okay, dat wor dës Kéier wor huet getraff because of reasons. Ja, voilà, gell. Den Didi ass getraff ginn. Kanns de, du kanns de gutt zielen mat deine Spréch, déi ech bei Ah, den ass fort. Den aneren ass och. Ach so. Lol. Dee war och dout. Ist hochgefallen. Dat ass och einfach sou mega cheap. Mee et ass eng séier Variant. Eng Kéier gouf et getraff, Kuck mol, pack. nee, ech sinn eng hallef Minutt hannen oder sou. Jo, eng Minutt 6 Sekonnen. Boombox. Fuck is Boombox? Ech mengen e Spill. Ech hu genuch Dëmmer schonn zougeluecht. Sou 15 Sekonnen hannen oder sou. Déi nächst ass 31 18. Jo mee dat wor just den ee Bug wou mer eng Kéier ordentlech erwëscht haten. Well dat wor zwar wierklech komesch. Dat ass wouer. Wéi riets vun deem engem Bam. Well dat geet, dat geet schonn duer. Well du kanns e bësse skippen, du dierfs just net ze extrem. Ech spuer mer eng Kéier 5 Sekonnen. Net eng Sekonn vläicht, eng, zwou vläicht. Déi meeschte spillen nëmme Smash. Oder Journey Street Fighter oder ähnleches. Lass mech roden, wou s du beim Netz hues. Ech hu mat iech zwee weider. Has de och eng? Ech hunn momentan selwer relativ eng roueg Cour geschlofen wëll dovunner. Nee, dat ass einfach hei gutt. Ech ginn bei den Natsu. Ja, den éischten, den éischten Dag. Ja, et ass jo net kee Smash Bros. Ja. Ech ginn dohinner. Da kënnt ee vun senge Kollegen laanscht, ne, an spillt de ganze Moien Smash. An ech hu matgespillt, well ech awer net méi do wollt näischt maachen. De ganzen Owend gespillt. Ech wollt Monster Hunter spillen an heem goen. Ech hunn elo just Smash. Dann den Dag duerno dat nämmlecht dat. Hunn zwar e bëssi esou Drénkspiller gemeet, awer och e groussen Deel vun Smash gespillt. Hello, bye bye for now. De ganze Weekend Smash Well du kanns direkt bei den nächste Level goen. Brauchs du net vergiessen. Hello, bye bye for now. Alakazoo. Mal die Hitbox weisen kommen. Ja, net verpennen. Fänkt erëm vu vir un. Schad. Läuft! Läuft! Also et sinn op jidde Fall scho vill Views do gewiescht. Ja, gesamt. Aktuell, aktuell, Nora ist momentan Ja, dowéinster fannen ech och e bësse blöd, dass halt de Speedrun halt ëm dës Zäit war. Well wär et vläicht géint 10 Auer, wou et relativ roueg war, amplaz vun Jaws direkt dat heiten ugefaang. Ja, nee, dat hu mir net sou. Jo, well et si verschidde Leit, déi wären och méi laang bliwwe gewiescht, wann direkt vun Ufank un dat heiten, also de Speedrun komm wär. Et si verschiddener éischter gaang, well se keng Loscht haten, 3 Stonnen ze waarden. Too fast. Da féiere mer hei déi ganz Zäit. Sou komesch gesteiert. Du bass et einfach null gewinnt. Ja, well du drécks och nach staark op d'Brems. Du als Boot Ja, Dingens mee, brauchs du ähm, dat guer net. Brauchs du net. Probéieren eng Kéier ouni, ja. Vill méi séier. Well du verléiers, Ah. well du verléiers nämlech mega vill Tempo, wann s du et mëss. Riets, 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 riets. 5 vun, dat ass dat fënneft, oder? Fënneft vun momentan, ech mengen 16, 18. 18. Jo, du bass ëmmer nach sou ongeféier bei där Dings, Bilanz vun Bëssen 30 drënner, Prozent. jo, 30 Prozent, jo. Ah jo, hei, jo, zweet Ronn. Et ass am beschten, wann s du d'Dings gemaat hues an du hues all d'Dénger agesammelt, also all d'Extra, iers de an d'Trophy Race gees, méchs de einfach déi Dingens. Well dann, wann s de beim Trophy Race bass, bass direkt bei der Dier. Da muss dech just dréinen. E bëssen ze krass. Et ass schwéier, awer net ze onméiglech. Du muss héchstwahrscheinlech schon nach oder gees de op? Ah, dat hunn ech lescht Kéier och gemaach. Ja. Problemer. Mee du kanns och roueg op der anerer Säit weider. Ech kënn jo awer net Ech si mar erëm sechst. Kann een quasi soen, dass mir hei de Glitchless 100 Prozent maachen. Gutt, dass een maximal Banannen huet. Mee den Didi hält bäi. Da kann een nämlech un der Faarf quasi gesinn, wat fir e Charakter et ass. Didi ass blo, Timber ass gréng. Bëssen ze spéit, stëmmt. Et sinn halt net vill Frames a bei deem Tempo bass de séier. Also mir hunn e Beweis. Et wor halt ganz komesch virdru gewiescht. Mee mir hu scho sou vill Boxen scho rausgeholl, déi geschitt sinn. Wéini fänkt dann erëm den Gameland Upload un? Am Fong. Ongeféier. An wat? Wat genau? Nee, bis nees déi aner Event ufänken. Wéi gesot, du brauchs kee Bremsen. Du verléiers just méi Tempo wéi s du wäerts. Okay, Kleck hei. Do muss een opstoen dofir. Du muss just ëmmer ustoen. Leit Flügel und Leit Ausdauer. Dat huet nach schon bei den 5 oder sou gedauert. Ech brauch net méi. Ech brauch vläit nach innerhalb vum Dag e bëssen. Wait is slow. Da häss de dat eigentlich kéinten opspullen. Ja, geil. Geil. Oh, ze spéit. Dat ass schwéier. hat geduecht, ech kéint dat elo besser hikréien, wëll ech dat jo scho geübt hunn. Nee, dat ass, do kënnt déi Aart a Weis, déi bei mir normalerweis bei DK64 kënnt. Well du hues jo gesinn, wéi fix et dës Kéier gaangen Oh, ass. dat war och freck. A mir hunn awer net wierklech vill Zäit gelooss. Jo, mee dat ass, well mer aner Saache verluer hunn. Déi 50 Sekonnen, well mer den Déngenschalter vergiess haten. Alles gepusht. Ähm, dann hate mer Eng Kéier bei Average. dann nach den Zandfeeler. Zand. Wou ech beim Zand hänke bliwwen sinn, erofgeklappt. Jo. Ja, dat ass en klasseschen Déngens. Wann ech d'Kamera net richteg stinn hunn, da bleiwen ech hänken. Dat ass geféierlech. Taktik. Klassesch Zénk. Klassesch. Nee, nee, dat ass net. Wann s du en eng Kéier. I hate you. Ech hassen déi sou krass. Et ass ee vun den. Gutt. Zweet Chance. Blub, blub, blub. Mini-Boost, awer down to. Ech menge dat ass vill. Nee, Rallye fir de leschten, also kuerz virum Zil. Oder wann en mir am numereschen Deel ass, well dat dote gëtt jo verdammt lustig. Oder huel den Homing. Nee, looss d'Jill frësch. Dat gëtt nach méi. Noutfalls kann ech elo nach eng Kéier kuerz iwwerhuelen, wann s de e bëssi ze vill gezielt hues. Nee, dat, ech, ech sinn einfach 200 mol an d'Mauer gerannt hei, dat ass schlëmm. Scheiss, schlecht. Wéi ech ronn, kuck! Ech hassen deen esou krass. Einfach lo mol en Homing opgekritt. Dann hues du dono dann nach en. Was vläicht momentan fir eranzekommen ass. Nee, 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 nee. Du wëlls den Zénger han. Jetzt gehen wir se. Los. Déi heiten hunn ech och raus. Voilà. Geet dach. Ready? Go, go, go. Ja, ass roueg nach emol läsche kënnen. Ja. Mir iwwerdreiwen net, dat maache mer déi zweet Kéier. Also all 10 an engem Coup. 9 mol. 9 mol? Nee, direkt 10. Wéi vill Zäit hunn ech elo verluer? Eng Minutt 30. Nee, du, bon, du has nach anerer Dingens, has du meng ech eng, een, zweemol widderholl. War bei der, nee, da wars du. First try. Ech hat nëmme Witzbig 1, 20 Sekonne verluer an den zweeten, Beim Draach. drëtten a véierten. Beim Draach? Ah nee, deen hat, nee, jo, deen has First Try awer ultra just. Dat war och lescht Ronn, leschte Boost. Ech mol eng Kéier net falsch gemeet hunn. Also. Also fir PB gëtt dat lo 17, richteg knackeg. 28, 28. Äh. Jo, 30, 31, 28 ass den nächste Split. Das kann ich nicht. Dee mécht halt, dee weess, dass ech bei mir déi knackeg Saache ganz oft virkommen, well ech einfach ze blöd sinn, fir alles ordentlech ze maachen. Das heißt, ech war jetzt einfach och net ordentlech. Jo, mee ech weess lo net, wéi vill ech geübt hunn nëmmen fir fir DK64. Ech hunn alleng nëmmen ier ech dohinner gefuer sinn, hunn ech dat Spill 4 mol duerchgespillt deen Dag. Dat heescht, ech hunn 8 Stonne scho beschäftegt, ier ech heihinner gefuer sinn. Ech wor um 5 schonn hei. Okay, bei mir muss et jo schliisslech ëmmer erweinen, datt ech vill ze fréi sinn. Gell? Vill ze fréi? Weess de was? Weess de, u sech gouf gesot, jo um 6 fänkt mer un, äh, jo, ass sech Ja, och wa mer gutt an der Zäit sinn, da muss halt Zäit gefuer ginn. Schéin. Jo, du muss der elo e puer hikréien, fir dass de dat erëm kriss. Wat war elo? 106. 24. 21. 21, ja. Prozent. Boah, alles nein. Alles ganz kurz. Ja, das ist auch äh, relativ asozial. Das muss schon mega gehen. Ech menge bei eis ginn scho Blutpass wann een nëmmen eis déi ganz Zäit Ja, een ass hei an deen aneren ass direkt um Ufank. Let me boost, please. Boost! Nee, du mierks awer schon, dass et scho wesentlech méi angenehm gëtt, wann s du net Gas ginn muss. Net op Bremse. Also, heiansdo awer fir eng Kéier man ech ganz kuerz. Jo, awer du verléiers halt och vill Tempo. Genau. Ech ka mech och eng Kéier erënneren, da hat ech e Bug gehat. Ech hat esou vill Tempo drop, datt ech herno op der Kopp iwwer mat dem Charakter gefuer sinn. Du ass en einfach op der Kopp fänk fest hänke bliwwen an ech konnt d'Fueren net maachen. Dat sinn och gäil Boxen. Ëmmerhin bass de de ma vun den Dénger gutt an der Zäit iwwreg. Dass d'Géigner dech Ja, voilà. Also dee Split ass och nach eng Kéier Zäit. Also ech hat geduecht 2,50 misst machbar sinn. Christmas Island. Du ass nach lénks gewiescht. Ja, déi hunn ech och schonn eng Kéier verfeelt gehat. Wat scho schwéier ass. Also Irgendwo, dass irgendwie momentan net méi gëtt. Den Diddy Kong Racing Gott ass net op menger Säit. Gell Erik? Lenks, lenks, lenks. 60. Awer net sou emotional wéi deen Ja, aneren. den aneren, dat Dat war war, einfach over the top. Dat war einfach dat ze war vill. ridiculous einfach, dat et geklappt huet iergendwéi. Ja, dat war sou go for it. Dat war einfach, ja. Oh, oh, du hast se, Mert, äh, eng Kéier eng Kéier an dann Kéier duerch. Ja. Wir waren bei, bei wie viel waren wir? Ich, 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 Ja, du hast. Yes! Also, dat skippt halt 5 Sekonnen. Also fir déi éischt Kéier skippst du Maybe, 15 maybe, Sekonnen. maybe. Bei der zweeter Kéier, ech mengen, ech spuers de 5 Sekonnen ongeféier. Well du kanns nach relativ fréi skippen. War dat déi siwent Kéier, oder? Ja. Also deng Bilanz fir 40 Prozent ze halen bleift. Ëmmer besser. Hei war jo, vergiess dat ëmmer erëm. Hei, wéi ass den eng Kéier? Hei. Déi Zäit huele mer eis. Hei. Ah, do ass en. Oh! Virun allem de Gouf hei koum da guer net. Dum, dum, dum. Ja, da kommt Style kommt. Den Ding sind schon geholt. Du kannst aber gucken, wie die markiert wird. Wow! Dat wor sick. Ja, do kriegst du den Alkohol, aber dann setzt du nicht. Ja, lohnt sich schon. Oh! Lo schmeckt aber. Dat ass eng knapp Affär. Mee dës Kéier wor d'OMG mega géint dech. Ja, dat war krass. Also Seefeblos, 2, Ja. 3 där Dinger. Oh nee, schlëmm, schlëmmste Match. Wéi gesot. Also, Du kanns et einfach guer net, du hues en einfach allgemeng net gär, well de fir dech schlëmmst Ech komm net- Fahrzeug a Kombinatioun mat Seefeblos. Ech maan et sou wéi virdrun, mee also ech, ech, ech huele bësse méi Distanz. Zil vun, ja. Hei, Schlëssel läit doranner fir, fir lues ze fueren. Ah, freck. Ech maan och keen Turbo am Ufank. Sécher? Okay, ech ginn no riets. Ah, schön. Ja. Nee, dat kann scho warten. Ma dat 4,2 20 Sekonnen. 25. Ja. Der Boss ass einfach en Firwat hunn ech en déi éischt Kéier héichgekritt? Ja, well s de an der éischter Ronn herno einfach mat dem Zénger ofgeschoss hues. Jo, mee dat war och elo mäi Plang. Jo, mee wann s du an zu vill gelooss hues, huet en ze vill Virsprong. No enger hallwer Ronn. Wëlls du mech verarschen? Anscheinend wëll. Ech der 7. Also. Knapps. War knapps. So eng Qual. Well eng Seefeblos ass meeschtens scho riwwer. Oh komm, dat war net sou spektakulär, mee bon. Mee elo hues de de Virsprong. Ech héieren en, dat ass. Jo, da direkt hannert ons. Elo héieren ech net méi, dat heescht. Ech jo. Elo net méi. Elo erëm. En ass net wäit fort. Hunn ech elo zwou Minutte verluer? Am insgesamten. Bei deem Boss wou ech nach vill Zäit verluer hunn. Wat hat ech gesot? 31, 28 ass de Split. Trophy Race. Wäerten elo nach eng 10 Minutten ongeféier, mä. Oder nee, mach als, mach als éischten Dingens, well nämlech wann s Trophy Race mëss, bass direkt bei der Dier. Elo hu mer u sech schonn well 3 Véirels vum Dingens komplett, ma et ass dono just nach eng Welt, also zwou Welten, wann s de nach d'extra Welt rechens. Wéi gesot. Nee, net gutt aus. Jo. Dat hei ass déck. Ja. Déck dreckeg dat. Dat ass cheap. Komm. Du muss vun der Dings rof. Ja. Nee, dat ass sou ass net den Deel vum Spill. Ween als éischt op där Plaz ass, dee gewënnt. Well déi aner kënnen. Nee. Du has dat Grote. Ja, natierlech ass dat scheiss. Camper. Scheiss Camper, du muss stierwen. Geh stierwen, Diddy Kong. What the f... Wat geet deen do backen? Dat kann keiner erzielen. An dat Witzegst ass, du gesäis déi Kaart do ënne riets an dann kanns de einfach nëmme kucken, wou de Pfeil hikuckt an dann. Äh, ja. Dat heiten ass och sou eng Saach, léiwer e bëssi méi grouss Kéier fueren. Wann een do net den Zilsuchdéng hat, wär et interessant, awer mat dem Ding, dat ass einfach peachy fueren. Mir hunn ongeféier 3 Véirels elo vum Dings einsch logescherweis duerch. Et sinn et si 5 Rennen insgesamt, no 6. Ah nee, nach Trophy Race, Trophy Race nach. Äh, links, links, do richt aus. Nee, nee, wann du vum Trophy Race rauskommst, bass du bei der Dir direkt. Ah, Da wéinst du. Whale Bay. Wann das Rennen halt nach méi schlëmm gëtt wéi äh, 19, dann, dann muss ech deen onbedingt verléieren. Dann muss ech noutgezwongenerweis verléieren. Ech froe mech ëmmer nach wéi. Wéi déi Kéier sou. Nee, nee, déi Speedrunner sou Kéier hunn, dass se quasi keen Tempo verléieren an dee bloe Ballon kréien. Schon drop spekuléieren First Try ze kréien, wann ech vun engem Ech hat awer geduecht, ech hätt esou vill Feeler gemeet an ech hätt nach esou vill ausprobéiert an esou, dat dat locker Pirate Lagoon. Wat? E Goon? E Goon. Wat? Team Scarlet? Moment. Oh, du brauchst schon nees e Stufe 1 ënnerwee. Wat och an deem Spill e bëssen unforgiven ass, dass heiansdo souguer an der éischter Ronn äh, Computer schon eng Stufe 2 a ier iwwerhaapt den zweete Ballon kënnt kënne kréien. Dat ass relativ asozial. Neptun. Wat? Laktose? Neptun. Laktose, wat? Fënnef Sekonne méi séier. Oh, lo, lo hunn ech awer Jo, dat ass Soll ech den Hand hei an oder nëmme Kapp? Äh, setzen op den Dësch. Op den Dësch. Go for it! Go for it! Crescent Island. Kisses Island. Ech bräicht dech fir eng Kéier dat héieren hat no dran. This is Island. This is Okay. um, seriously? Why not? So à la Diddy Kong Racing Stories. Haaptsaach Temp. Déi Iwwerdreiwung och kënnen. Nee, nee, nee. Bëssen ze vill. Dat ass sou schäiss, déi Kéier. Lap 2. Ganz bekanntsten nach de Moment vu Stories. Dat ass dumm war, dass du Mario Party richtig gespillt und das so geduecht. Komm mir huelen de Bowser am Racing. Also ech weess dat ech mam Donkey Kong oder Bowser ëmmer am Battle zwee Spiller gemeet hunn an dann sinn ech mam Donkey äh, ja, zweete Spiller huet net matgespillt eben. Oder eleng sinn, egal. An dann hunn ech den ëmmer einfach no vir geschoss an dann soubal ech bei der Mauer war, sinn sinn ech iwwer se gesprong an dann an duerch d'Mauer, also an d'Waasser. So an enger Plaz, Ja, wou s du net kanns out of bounds goen a bei dir sou. Dat hunn ech deemools och schonn selwer erausfonnt. Dat wor Apple mengs eng vun den éischte Saachen déi s de erausfonnt hues. Wow. Deen wor bal vorbei. Ech weess Ech muss wéi e bëssen. Ech weess wéi bei Naruto de Ninja Storm ausserhalb vun der Kaart. Treasure Case. Ass eng gutt Saach. Ech hat gesot 1,21, da si mer schonn ja, eng an eng hallef Minutt driwwer. Mä war virdrun och schonn eng, oder? Nee, ech hunn eng an eng hallef Minutt op de Boss verluer. Dat heescht, ech hätt kéinten timen. Also ech spekuléieren, datt dat doten eng Minutt ass, déi ech hunn. Ech mengen, du hues. Dat ass mol net eng Minutt. Ech mengen, du hues awer am Fong bal nees déi Zäit opgeholl. Déi Streck hei ass eng Minutt laang. Eng Minutt oder eng Minutt eng Sekonn. Bäi 50 ass dran. Oh, 58, 96. An dann fäerdeg. Da si mer zwou Minutten driwwer bei dem Split. Du has u sech souguer deelweis Zäit opgeholl. Du si just déi zwou Minutten, déi s de verluer hues, an dat Ja, ass. ja. 36, 34 drop. Raus, dréinen, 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 dréinen. Dréinen. Sven, ech war engem Mann zu bin. Dann, äh, weess du, ob ich zu vill bis heute besoffen habe. Wann ech ëmfalen, weess ech, dass ech ze vill gedronk hunn. 21, 21. Eureka! Da kanns du och nees e bëssen. Vill, awer du kanns e bëssen. Stonnen, 26. Ass eng Stonn 37 Minutten. Ech weess net ob dat elo akkurat ass, mee eng Stonn 37 Minutten an zwou Sekonne fir déi nächst Welt. Dat gëtt scho Witzpik. Dat waren nëmmen 8 Minutten. Jo, minimal Zäit spueren. Et ass net vill, awer op eng laang Dauer ass et gutt. Ja, voilà. Ganz Zäit ëm, ganz Zäit ëm, ja. Ja, du misst halt ëmmer nees esou, ech meng 0,2 Millisekonne pro Ding ass gutt. Hello, Bacon. Ech froe mech, ob ech net ëmmer verstinn. Hello Bacon. Dat hunn ech ni rausfonnt. Maan ech an. Dragon Forest. Wat Forrest Gump? Ah. Ja, et muss jo ëmmer een optrieden, oder? An en Zuschauer! An null Viewer. Also Stream ist op Stream ja. Livestream also live Livestream. Ass et egal ass et egal ob ech lo op der sëtzen oder net? Ja ma jo kanns matschwätzen an dat hëlleft mir och ja dat also wat soll ech soss 3 Stonne maachen? Ja, mä also bei mir läit et vläicht dann an, wann ech nees géif e bësse méi midd ginn, ech hunn géif einfach déi nächst Red Bull sichen. Ech hunn der jo nach 30 Stéck. Drénks déi nach alleguer? Oh nee. Also da wäert ech spéitstens dann ëmkippen. Ja. Iergendwann eng Kéier kippst du. Dass du an der Klinik langs wéinst bei deinem Pätter so richtig Oh. Also ech menge Monster ass méi schlëmm wéi. Jo Monster reagiert vill méi séier. Dat ass vill méi séier an vill méi hefteg. Jo Red Bull huet jo eigentlech nëmmen zwou Zorten indirekt. Indirekt. Déi mat an déi ouni Zocker. Jo se hunn zwar nach déi Kiwi-Zorten, Passiounsfriichten an ech weess net wat alles. Schaffen kennen ech déi all guer Wéivill Zorten hunn se mëttlerweil? 6? 7? Nee, 8 Stéck sinn alleng nëmme bei eis am Geschäft. An ech mengen, et ginn der souguer nach méi. Bëssen ze spéit agedréckt. Kéint een nach besser maachen. Du kinns den awer just okay. Ja. Dann? Das Handtuch vergessen. Ein bisschen kiffen. Ah, ja, fir ein. Et ass net vill. Nee, dat ass awer, huet och ganz mol huet een vill äh, Jo wëlls de haut bis an dem Fléien Meter muss. Ja dat huet rëm déi Zäit fort déi De Witz dobäi ass, datt u sech dat drëtt jo u sech bei, ech menge bei alleréischten beim NES vum Mario Kart, do hues de 20 Mënze geholl ze sammelen oder sou. Ja? Jo, ech mengen, wann ech et richteg erënneren. An du hues missen, oder 25, jo, 24, 20 oder 25 Mënzen fir déi leschte fräizeschalten oder sou. Oder kurz 25. Nee, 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 nach virdrun ass d'NES-Versioun. Ah, Super, Super Mario. Ja. Das ist net NES Versioun, Super. Soll, soll man den Super Sonic Racing, äh, Super Sonic Racing spillen? Never. Oder net? Super Sonic Racing. D'Musek sonch ass ok, mee de Rescht vergiess et. Ëm. Bull Bikini. Bull Bikini. Wow. GG Wow, nice. Nice done. Nice fake. Wow, dat ass eng gutt Taktik. Elo just hoffen, dass et klappt. Oh. So. Ja, mich will rem raus. Et wor knapp, knapp. Guck mal lo. Wéi se getrollt hunn. Problem ass, wann s du se net gesäis, dann, dann lafe si einfach duerch déi eropgesate Bréck. Dat ass jo à la really nigga. Well dat ass och schonn e bësse besser gaangen wéi déi aner. Sou, nächste Speedtest och do. Lap 2. Hei sinn se all gutt nominee gerutscht. Bam, bam. Dat huet mer näischt bruecht. Mit Ech ginn zu de Banannen. Bananas. You're a banana. I'm a banana. Ech froe mech wierklech wéi een op sou Lidder kënnt. Ok, du wäers gläich een anere goen. Wow! Du ass iergendeen extrem wäit hannen. Dat ass kom. Ass viru mer nach. Oh oh. Oh. Dat trollen ech net. Ja, ech wëll net dass du sou vill Zäit kriss. Ja. Komm. Nee. Dat war ganz knapps. Dat war ganz schlecht. Ganz schlecht. Ech froe mech grad wat géif geschéien wann zwou Cutscenen openeen treffe géifen. Ah jo, du weess jo nach wat mer do haten. Du weess jo, du bass iergendwéi agerannt an dann ass en an entgéintgesetzte Richtung gefuer. Mal den Trainingsdings an. Dat wor wou s du um Zil ukomm bass. Du bass grad fäerdeg gewiescht an dann sou op eemol sou Hitt ëmgedréint Trainings. Dat wor, dat huet stylisch ausgesinn haut. An och nees een, wou s de u sech, wou s de gefuer bass, net mierks. Now I challenge you to a race. Challenge me to my race. Fléien oder laufen? E wëll fuddelen, e wëll fuddelen. Ah, ech wëll. Fänk mol domat un, datt de Fuddelen da méi fréi ufänkt. Ech fannen dat awer onfair. Ja. Ja, dowéinst hues du Boost. Wow. Mir hate jo gesot, deen heite bréngt näischt. An du mengs wierklech, e Boost géint en Draach hëlleft dir? Éischten. 78. Ja. Kuck mol wéi ech gestruggelt hat déi éischte Kéier. Dat war jo beim éischte Versuch wou ech sou gestruggelt hat. Ja. Du has och vill Zäit verluer gehat. Use rockets! Komm looss ech vill. Nee, bei deem heite brauchs du zwar Hëllef, ganz näischt. Ja, wierklech. Use the boost! Use the boost to get through! Oh, dat war knapps. Barrel! Ja. It's kite. Too kite. Be careful, I cross Genau. Fox, help me! Thanks, Fox! A lo muss mer nach déi lilianesch Muss mer déi nach rekonstruéieren. Äh, finn ech hei grad alleng. Äh, ja. Schéin. Kee Kommentar, ech weess. Ja. Du hast, ja. Wéi gesot, wa mer iergendeng Idee kréie géifen, dass en op der Kopp weiderfiert, normal, dann hu mer eppes erreecht. Jo, ech hunn der mat bei engem Waasserlevel, ech sinn do gefuer, ech hat herno iergendwéi esou e Speed op der op der Kopplung an huet sech net méi ëmgedréint an ech si sou weidergefuer. Ech sinn bei enger vun der éischter Welt iergendwou sinn ech schon eng Kéier am am Simulator hänke bliwwen, sou einfach an ech konnt näischt méi maachen. Hänken du sou an den Eck sou Ech hunn eng Minutt laang probéiert do eraus ze kommen, nee. Ja, see me. Don't see me again. Never, ever, ever. Coole Bikini. Ja, ja. Ech weess net, dat war fir mech ëmmer eppes Hollännesches. Ech hoffen, ech froe mech, ob d'Quiz ass. Den nächsten. Naja, och deelweis Chance. Well ee Punkt, dat ass ee Punkt. Éischten mat 24 an esou zweeten, ech hunn den Numm leider vergiess, well ech an Nimm verhalen ass, esou wéi General Shy Guy huet iergendwéi huet eigentlech en aneren Numm nach an deen hunn ech och komplett vergiess, den nämlechten war General deen dee mécht wierklech wann s du fir d'éischt Kéier dohinner gees mécht hien all Kéiers dat. Wat wëlls de wuel domadder interpretéieren, Mann? Lénks oder riets? Nee, lénks. Lénks, lénks, lénks an. Also do ass nämlech wierklech. Ah, riets tatsächlech. Ech hat schon mol fäerdeg bruecht fir an enger Ronn ze sinn. Wéi gesot, ech hunn och villes erreecht. Ech hunn et jo schonn gesot gehat, wéi ech gefrot hunn, mech un Gummibärchen ze schneiden. Jo, kéng Stories, FTW. Ech hunn ze vill erreecht. Zwee, Zwee, jo. An zwee lénks. An zwee? An zwee. Ëmmer wann e Go for it seet, hunn mer Go for it. Kuck wat du alles schon preparéiert hues. Du ass bestëmmt ëmmer ee Frame ze spéit. Ech wetten. Oder net vill Frames. Spéit Schlecht geluecht. Greenstadt. Jo, hei gëtt et keen U oder en E. Do gëtt nëmmen de Grunstadt. Wir sammeln einfach alles an der. Ja, wir sammeln alles an der éischter Ronn. Keng Diskussioun. Booster! Ah, hei kënne mer net. Hei meng ech muss een zwee man. Ah, komm, mir maachen déi zwee. Nix, das hei geht's. Go for it. Da kanns de maachen, wat s de wëlls. Do muss mer just nach als éischten um Zil kommen. Dat war alles Taktik. Fir déi Banann hei ze Du hues 3 Bananne verluer fir eranzekommen. Trotzdem alles Taktik. Ass Conker och dobäi? Yep. Wow! Buggy! Du hättest mir net bei de Charakter kommen. Out of bounds. Jo, dat war halt nach missen sinn, so out of bounds, also okay, do kann ech mega vill An dann d'Spill, d'Spill gecrashed. An ni gesaved. Nee, dat ass am Autosave, jo. Dat Spill hei ass Autosave. Muss jo ëmmer Wow! Round 2. Guck mal, wie weit dee vir ass, den Diddy Kong. Ech mengen, ech muss restarten. Ech muss restarten. Dann haben du, jetzt hast du nees déi Zwou, zwou Minutte verluer. Wéinst RNG. Wéinst Loftballon. Net wéinst der Aktioun. Dat. Magic Balloon. Ja, oder och net. An déi 3 Bananen hei, an déi 3 Bananen och, an dann alles 100.000 Mol essen. Wat sinn ech nach ëmmer 5? Se ginn halt vill méi schwéier mëttlerweil. De Klassiker. Wierklech RNG haasst dech grad. RNG wëll net dat ech mäi Rekord Ech mengen du hues kee Boost dës Kéier fir Nee. Ech sammelen 200. Das sind so vill. Das nach ëmmer close. Oh, gutt. Wéi vill ass et? 9. Du bass. 9 vun äh, 8, 32, 28, 27, 26. 26. Ass erëm 30 Prozent. Also ënner 33. Ech géing dat. Ech hat doch nie ab. Ech hat doch nie 40 Prozent. Nee, de war do. Hei. Hei. Oh, das geht mal zu. Wann een nokuckt, da geet een ëmmer méi séier midd, wéi wann een selwer spillt. schwéier dee Speed ze kontrolléieren. Guck. Wéi laang ass de Spill? Bon, soe mer esou, dat doten ass déi zweetlescht Welt. Déi Streck, Boss, 49 Strecken. Bonus. Bonus. Éischten Endgegner an dann eng Kéier eng ganz Welt. Also. Plus äh, schon 10 Minuten sind wahrscheinlich 5 Minuten. Auto. Ich weess net, ob een déi skippe kéint. Mee dat wär gefuddelt. Wann néideg wär, wär du gefuddelt fir ze soen, oh, ech muss mech verbessern. Dat ass net reell verbessern. Leeschtung vun der Cutscene hier wär dat verbessern. Hast du schon alles gesehen? Alles schon 10 Vergleichen wir mal die zwou Ronnen. Also 46 Sekonnen, déi eng ass 21, déi aner 25. Wat en Detail op dëser Streck wou ech och ëmmer sou ganz knapps laanscht den Ding kritt. Wat hat ech gesot, zwou Minutten 8? Zwou Stonnen 8 Minutten oder wat war et? Wann s du dech ganz gutt halt lo bei deem Boss häls, kanns du nach eng Kéier gutt maachen. Ech maan sou wéi virdrun. Boost, Boost. If you can beat me again, I'll give you a special prize. Groovy. Setzt da lo net vill méi. Bis lo haten se Also en verdubbelt. What? Nee, nee, War dat, auch nee, nach net. Also, Dat ass just halt, dass ee Flillek halt eraus. Schade ist dat. So, vorbei. Direkt nach een. Hei kann ich nicht gewonnen. Flamen, die nach äh, bleiben. Das ist, äh, so ein riesig zum Beispiel Wann ee bedenkt sech, dass bestëmmte Flamen, déi do sinn, infinite sinn an aner Flamen halt wierklech. Guck mol, ech wäert souguer méi fléien, ja. 20 Sekonnen oder sou spueren. Méi, méi, guck mol, ech hunn souguer méi Virsprong wéi déi d'selwecht. Déi d'Endzäit gekuckt. Eng, zwou, een, 42. Ech hat d'Gefill, ech hätt 1,44 gehat bei der. Cool, Excellent. excellent. You have earned a piece of the amulet. Now try the trophy 8, challenge. nee, 5, 6, Goodbye. 23, also 49, 21, jo. 21. Ech hat richteg gezielt, 2, 0, 3, 28. Nee, mir musse jo nach. Wat heescht dat? Kréie mer nach goen. laanscht komm an ech schéissen of an dann hunn ech direkt op zwou Banannen. Blo. Hallo? Ja. Nee, fir den aneren ze schéissen. Oh, déi huet jo keng Chance, déi doten. Jo, dat doten ass esou en Déngens, wat mega easy ass, wann s du deen, deen Roulement ëmmer erëm hues. Also. Ah. 9, 0, 6. Ah, okay. 2 Minuten. Zwëschen 06 207 02 oder sou, dat war et. Kann een Zäiten zesumme rechnen? By the way nach eng Saach, Yooka-Laylee huet den DK Rap ongeféier, also en ass wierklech extrem ähnlech. Wat? Den Yooka-Laylee, den Intro ass bal nämmlecht wéi den DK Rap vun DK 64. Yooka-Laylee ass ee vun deenen neie Spiller déi elo erauskomme soll an dat ass quasi en eppes wat am nächsten vum Banjo-Kazooie a Banjo-Tooie ass. A mir hunn souwisou an der Paus Zäit. En huet och endlech de Killua-Video eropgelueden. Greenwood Village. Klau mer déi Banann och net! Ech meng mir maan einfach einfach no. gerechent. Ech mengen awer schonn, dat géif jo den eenzege Sënn maachen, well aus de Fast Track geet. Jo, dowéinst. Dowéinst, ech denken, dass mer de Credits do matginn. Not in our league. Also, ech wor bei DK64. Also, jo, du hues eis nëmme getrollt. Why not? Classics. A mir hunn dee Bus direkt nach matgeholl, soss wär et blöd gaangen. Monty Woods. Oder Monty Woods, keng Ahnung. Monty Woods. Monty Woods. Ja, während der éischter Cutscene vum Whisper, dat kann een souwisou net skippen. Do kënne mer dat heite fix maachen. Jo mee en plus ech verléiere manner Zäit doduerch op den Exit ze rushn. Bëssen. Jo dowéinster soen ech ass déi Reiefolg besser, well du kanns am Fong direkt dréinen vun Ufank un. Also, moin. Klassiker. Sou wéi ech mam Teil. Mee gerett. Jo, bei mir wor et net gerett. Ech hat probéiert ze retten, awer ech koum trotzdem net ewech. Gutt Noriicht, Lëtzebuerg hat ech net zwéin Second Try gewinnt, ech lech nur ech Fir u sech do de maximale Virsprong do auszenotzen ass direkt am Ufank tëscht dem Wispix senge Féiss an dech do eng Kéier boosten ze loossen. An wann s de Pech hues, gëss de zeréckgedréckt. Dat hunn ech deemools wou ech kleng war ausprobéiert, well ech keng aner Aart a Weis wosst wéi ech soss bëssen Virsprong Ok, also lo lo gewann ech rëm keng. An beim leschten Ding hues de net wierklech vill Zäit verluer, ausser beim Final Boss. Final Boss huet e mech 5 Versich has de verbraucht. An eng Kéier bass de zu gepaakt an of Bounce gefall. Probéiert. Ja, du has net probéiert. Et ass eng Kéier duerch e Steen bass de bal out of bounce gefall. Dat war bal sou wéi. Just well s du e bësse gebremst hues. Nee, net lafen, nëmmen nëmmen fléien. Ech sinn 3 Minutten hannen. Jo, well d'RNG war mega géint mech dës Kéier. Et wor wierklech deen, deen s bei mär gemat hues, wor mega fir mech geaarbecht. Dofir feelt einfach den Tempo. Also brauche mer ongeféier 32 Sekonne pro Tour. Mä ech trotzdem ja, mir passen. Du verléiers net esou vill. Soll mer einfach nëmmen d'Haaptzäit loossen? Du kanns näischt skippen, dat muss de loossen. Fänke mer un den éischten Dings. Ech brauch just d'Sekonn, Millisekonne wëll ech net gesinn. Da mar mol. Moment. Dann einfach vum éischten bis zum leschten, fir wa mer bis elo sinn. Ah, richteg, kanns jo einfach. Ech man einfach plus. Soll mer einfach déi dote Rollen, wou de, also kuerz virum Boss. Also huel einfach déi éischt 4 Dénge déi s du hues. Dann hues. Ma. Da kënne mer einfach mol d'Zäit kucken. Ech hat. Ja nee, 27 58. Ma nee, d'Millisekonnen ass egal. 27 Minuten 58 Sekonnen. Ja. Nee, dat ass et jo. Ech, ech ginn da am beschten all Minutten duerch. Moment. Mach mol 6, mach mol 36 plus 30 plus 32. 36. 36 plus 30. Plus 32 plus 27. Voilà. Dat mol, dat mol 60. Ja, ja, dat sinn 2 Stonne 5. Dofir bass du momentan 9 Minutten hanner. 5 plus nach eng Kéier eng Minutt oder sou. Bal 2 Minutten. Plus 2. 2 Minutten. An dann nach déi 8 Minutten lo. Ja. Bis 2,15. A mir si bei 2,15, mee Cutscene ass am Gaang. Ass dat eng Spiegelung oder ass dat baussen der Saach? Nee, dat ass déi Saach. Mir kënnen och nach währenddessen nach eng Kéier op d'Toilette goen, wann du wëlls. Ass jo nach sou laang, déi Cutscene. Lo kënnt déi ganz Déng just all Terrain benotzen. Ech hoffen et stëmmt. 3, 2, 1, jo. Kuerz bis op Toilettepaus gemaach mat Speedrunner. Also ech weess dass bei Paper Mario, dass do den Deel mam Zuch vir an d'zweet Kapitel, do ginn d'Leit sech eppes ze drénke sichen, well s de annerhallef Minutt Zäit hues. Also ass et hei, du hues bal bal zwou, dräi Minutte wou s de näischt blann kanns maachen. Also hues de genuch Zäit fir op d'Toilette nach ze goen. Special Factors. Ah jo, ech hunn nach herno eng Déngens, déi s de, dat ass, wou ech eng Idee hunn, wat s de vläicht eng Kéier kéints weisen. Allerdéngs ass dat, Select your vehicle. Abracadabra. Can Ah, lass. What? Stëmmt. Dat huet sech leider net verbessert, entgéint mengen Erwaardungen. Hängt alles vum leschten Boss of. Wéi laang ech do domadder beschäftegt sinn. Net. Jo, dat Bescht ass och nach sou kuckt, datt een de Speed an sech. No vir, no hannen, no vir, no hannen. Hätt nach misse sinn, dass den dono nach sou mir entgéintgesat huet. Ice Conqueror. Ech hunn nach iergendwou Dinger, ween den Quiz gewonnen huet virun do. Dann hu mer e bësse Freeplay a fir Smash spille gaangen, ech weess net. Jo, mee ass. Normalerweis kënnt en eréischt vum Weekend erëm. Ja, sollt mer och selwer kucken. Well am Fong geholl déi eenzeg wou sech weiderhin nach interesséiert géifen, muer awer et kommt elo net drun. An de Sonnden ass just Tekken Tournoi, do kënnt et sowieso net drun. Yes. 32 Prozent. Ah. Lo kënnt nach Mond, also Sternchen. Jo, dat ass och eng. eng vun deenen, déi ee ganz gäre kuckt. Bal perfekt. Ah jo, esou vill Speed dass de net Boost kritt hues. Och schon nees knapp. Hei gouf se net méi wéi 7, well se soss einfach séier bass duerch den Boost. Nice. Wéi sou déi ganz Dénger erëm lei? Dat ass schon relativ krank. Nee, nee. Ja, mee dat ass net sou geil. Schön. Haaptsaach et héiert een d'Quiitschen besser wéi wann e fiert. Kënnt Ronn 2 mat de Mënzen. An dann aus dem Boss Fight eraus. Jo, wann s de d'Dénger erluecht hues. Ajo, ech weess nach, wéi s du probéiert hues do auszewechen. Mee schon ass dat mat der Wëllkasch. Ja, natierlech. Hallo? Keng Diskussioun, dat ech do eng aner Wee huelen. Keng Diskussioun. Relativ gutt agesat, ageluecht. Onbewosst awer gutt ageluecht. Ja, Mann. Ja, esou wéi déi mega gudden Déngs vum Mickey. Esou getut, ob d'Leit nach wakereg sinn. Wéini gëtt de Porter geholl? Sloppy Joe? Nee, keng Ahnung. Fänkt un. Ech fänken sou lues un hongreg ze ginn. Net nëmmen du. Mee dat ass well mir u sech nonstop nach ëmmer mega vill iwwerleeë mussen. Dat kascht halt och vill Energie. Well wann een nëmmen nokuckt oder selwer spillt, dat mécht. Yes! Ja. 34 Prozent. Wéi vill waren mer elo? Et missten elo 12 vun 29. Ja, hei esou vill Splitter sinn hei wieder, hei wieder An der éischter Ronn net. Déi éischt Ronn net, awer duerno. Ech maan do ganz lues, fir datt ech alle. sinn. Oh. An der Mëtt. Déi ass bei de Sëlwen, ass da riets. Déi aner zwee sinn eng an der Mëtt. Eng ass ënner, eng ass direkt beim Booster. Eng hat dee Ball nach feelen. Ja. Ech wëll zumindest keng Science Stories zielen, well déi si bei mir jo de Klassiker. Science? Nee, nee, net Science. Einfach wann s de Science einfach op Englesch spréchs. Fir meng. Sou gesinn. Ech hunn grad sou eng sou Moment. Du hast eng Seefeblose. Das ist asozial. Ah, voilà. Schon nach 20 Minuten durchzustellen. Oh. Wirklich de Frame virdrun. Oh. Zwee Dénger an Trophy Race an dann Final Boss. De Problem ass dass de gezwongen gëss direkt no den all den Dénger bei de Final Boss ze goen. Trophy Race ass déck. Onnéideg. Déck onnéideg. Hätt een verstan wann een Multiplayer géif maachen awer nee. Naja, du bass am Fong gezwongen nach eng Kéier aus dem Final Boss erauszeginn, well s de dann erëm verpasst. Hei war et riets. Déi huet verpasst du ganz gär op eng gudden Säit. Alle 12 verpasst. Also eng, eng evident an eng och relativ evident. Ja, du just halt, dass du halt nur weess, wou se genau sinn. Déi zweet, déi zweet ass relativ evident. Du muss just halt denken, ah jo. Hei muss ech e bësse méi lues fueren. Wat ass esou wäit vir? Voilà. Déi aner ass am Fong an der Linn. Esou wäit ass se nach net vir, do ass eng Kéier vir. If you do it, then it's done. Wou ass se? Ah, do uewen. Oh. Weess de nach net. Iwwert dem, iwwert dem Gebitt. Ass nach ëmmer esou wäit vir. Super Bananen. Gi siche wierklech. Hei, ech gi d'Bananne sichen. Ah, oh, ech hat en Duebelen. Nice. Uewen, uewen. Wo ass se? Do, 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 do. Merci. Oh, that's good. Merci. De Klassiker halt. Et waren erëm eng an eng hallef. Ech hunn net gekuckt. Ongeféier. Mee du wars der virdrun och grad wierklech mega knapp siche gewiescht. Ja, mee. bestrooft ginn. War scho Strof genuch, dat et sou knapps war. Et gëtt halt op där Plaz u sech e mega krasse Glitch, wou dass de komplett 4 Strecken am Skippen hues. Sou, elo alles an der éischter Ronn. Also am Donkey Kong 64 vill méi wéi hei. Ok, nee, dat ass net Ech Hu geschlof. Ech mengen lo mann bass du pennen. Du bass 10 Minutten, schéngs mir zimmlech immens. Gesondheet. Hätt lo missen nach een treffen. Ja. Come on! Au! Wonka, get out of the way! Get out of the way! Bitch! Ech weess net méi wou en war, egal. Nach den ass no der Grenz. Iergendwou, ja, iergendwou an deem Tunnel. So. An dann Ah, déi, déi evident, jo. So. Bis nächsten. Kuck Wéi wäit hanne se sinn? Jo, mee dat ass well se dës Kéier vill méi belannt hunn. Ja. Ass mäin Fliger mech richteg Hat gekuckt hei. Ech fuer normal an Style. Jo, da kommen ech och locker op 74. Bei der anerer Streck war et esou. Op jiddefalls, wann den David nach do ass, kann e roueg och nach Froe stellen, wann en nach do ass. Mee ech mengen, en ass mëttlerweil och schonn nees pennen. Muss jo och schaffen. Jo, mee en schéngt wuel nach net laang vun der Aarbecht zeréck ze sinn. Do ass en. An nach déi lescht. Déi lescht Streck an dono, wëll et sou schéin ass, eng Kéier all Streck. Jo, mee du brauchs näischt méi ze sammeln. Gëtt sou knapps fir Pibi. No Johns please. Wat den John ass hei? No Johns. Here is Johnny. Schlof mal schon. Was mir alle gutt. Do ass näischt ze maachen hei. Ech sinn geckeg. Dat wëssen wir. Esouguer geckeg kann heiansdo net sinn. Nee, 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 nee. Dat ass u sech Ech hunn relativ. eng net gesinn. Ah, dat war déi am Ufank. Sinn eigentlech esouguer relativ evident. Ja. Ass déi ganz Qual bei gläichem Abstand. Go for it! Warte mal, hei als Ronn. Dick schlecht. Ja, mee wann ee bedenkt, dass am Ufank nach ëmmer dertëschent Saachen agefuer sinn. Schlofe wëll. Ah, dat war déi falsch Kéier. Dat ass déi heite. Das kriegen wir auch. Das leschte Versuch. Frame War och rëm ganz kuerz. An da kënnt eng Cutscene, déi mer nees net skippe kënnen. Ech mengen, wa mir net den Titi-Dingens hätten, dann géif déi Cutscene guer net kommen. Theoretesch gesinn. Wann een Titi net hätt. Also Titi Dingens wat s gesammelt has, da géif déi Cutscene eigentlech net kommen. Ass dee grad op enger Rakéit? Ja. Iwwer bleift dee grad op enger Rakéit grad an der Loft stoen? Mir Because of reasons. Wou ass Physics? Dat existéiert net. Dat wësse mer. Gëtt awer Kontroversen, dat net existéiert. Oh, well et sou schéin ass. Ech muss, ech muss wierklech First Try kréien, well soss ass et kee PB. Ech muss First Try sinn. Dowéinst lount et sech, Bananen ze soen. Du kriss den Enn nach eng Kéier, wann s du dech richteg ustells, 3 Stéck. Déi sinn awer relativ evident wann s ze Wéi geet dat? Oh, da kritt et dat selwecht gleich. Ech meng och eng Kéier arenzen an de verluer. An ouni ass et ënnert 60. Dat huet am Fong selwer keng Hitbox. Oh guys, we have no life. Ja, genau. In my world. Ja, genau. Dat wär e bëssen onlogesch. Ja, geil. An der éischter Ronn. Virun där awer. Wou s de éischt bass. Okay. Dat ass eng gutt Plaz fir anzesetzen. Bei 45, oh, dat ass iwwer 2 Minutten. Ech wëll jo all Stück 10 Minutten. Just mat 4 kënnen duerch. Wat? Wat? Ja, déi sinn awer elo mega staark. Also ech muss jo net méi iwweralléischt. Ech hätt awer besser 3 Strecken duerchgezunn. Déi sécher, ech hätt missen halen. Kuck mol wéi wäit den aneren ass. Oh, déi lescht. Wéi dann huet du just net duergeet fir Wuerm wieder ze kriegen, well du déi Banane feelt. Wéi gesot, Déi Schluren. What? Zwar net erzielen. Dee wär bestimmt längst schon am Ziel. Sechs Minutten zwischen. Nee. Sechs Minutten Zäit fir zwou Strecken. Star City. An de Final Boss. An de Final Boss. Also hei sech gutt Déi lescht Streck gewiescht. Nee, dat ass déi zweetlescht. lescht ass de Fliger. Also déi eng do, wou s du halt virdrun zwou hues misse maachen. Weess dat sou séier gefuer bass, dass du ja. dann net okomm. Lo, lo kënnt et op déi Swap. Mal die Ballon halt, den ich das nie holen. Auch nicht gut. Gut. Gëtt eng 32, gëtt eng 31. Oder eng 33. Spuersam hei. Oh, meng Ae falen zou. Nee, net wierklech. Da lass De ganzen Déngens hat en e bësse méi Spaass. Weess net. Oh. Spaceport Alpha. Spaceport Alpha. Ah, déi bescht Streck, 90 Minutten. Ziemlech konstant. Bleift konstant wann ech lo bleift. De ganzen Trupp hei an enger Rei ass. Dat kënnt lo gutt. Jo, en Zénger. Besonnesch wéi se an enger Rei stinn. Ech wëll eng Kéier esou Taz. Ech souguer een deen et bleift. So éischt Kéier dat ech deen deen déi Zäit Da wou se keng Berechtegung fir esou en Ding ze kréien. Nee. Ech ni mol net gesinn dee Kapp. RNG sinn. Ja, komm. Komm schon. Den RNG Scope. Ja, fir wat net? Dat war awer trotzdem nach just beim Diddy mol net wäit fort dovun. Ja. Nee, dat, dat, Wann dat kann, First Try ass, dat kann First ech. Try ass, dann ass et méiglech I can't forget it. Wo ass en? Deen dauert awer méi, deen dauert awer méi wéi 2 Minutten. Nee, wann s dech gutt ustells. Also ech ging lo de Glitch do maachen. Ech ging de Glitch lo. Go for the Glitch, komm. Wëll ech. Weiß nicht, ob so viel Zeit Das ist so scheiß Prozent. Ech si gläich mat dem, kuck! Kuck mol wéi knapps dat ass. Mat der Zäit, jo kuck mol, dat geet knapps net duer. Dat ass eng Saach vun 30 Sekonnen, wann ech lo first try kréien. Wow! Wow! Einfach mol ze kucken lo ongeféier wéivill wär lo gewiescht. 45 Sekonne méi lues. Lo kënnt wierklech alles dorobben. Wéi vill wéi vill Versich brauch ech? Dës Kéier maan ech net de selwechte Feeler. Direkt hei de Boost. Dat, dat maan ech net. Relativ héijen Tempo ass, kanns de domadder relativ kuerz eng Kéier stoe loossen an direkt erëm leeft den Auto. Dat ass just fir minimal. De gréisste Risk ass effektiv déi Null hei fir mech. Ech hunn deen doten zäitweileg kritt, dat ech do perfekt ouni ouni de Schëss mat Boosten probéiert hunn. Wow! An ech hunn komme gesinn, wou ech an den éischte gerannt sinn, datt dat zäitlech genau perfekt ass fir an den zweeten ze rennen. Ah. Wow. Schéin. Wow. Oh, mir dat Scheiß. Ja, gut. Nee. Ja, du bist. Voilà. Stopp. 26, dat ass 4 Minuten minus. Ënner 3 Stonnen. Fir mech war et jo Pikmin Stadt a 4 Stonnen. Ech preparéiere schon op mech.